Alhamdulillah. Sikat. Jebret, alhamdulillah. Nih, gemuk-gemuk sekarang tuh. Lumayan nih 3 jarian. Yang layak konsumsi kita ambil. Ini tajamnya. Bismillah. Ayo langsung mangan. Kita anak berkuda masih makan. Berku kotor gitu. Jangan dipangan. Enak lumute. Sorry kawan. Yo, kotor loh. Jahat masuk TV men kotor. Nonton ramai. Sikat. Maaf kau nih, Pak saya sensor. Pegang apa tuh? Kotor. Minum haus. Ambil lo. Ambil dhisik. Kita minum lo kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomongnya campur Melayu, campur Jawa iki. Teman saya wong Jawa. Jauh-jauh dari Jawa mancing nila. Pantas. Nila di Jawa kan besar-besar toh. Bagi Nilawati. Besar lagi Nilawati. Udah 15 menit. Strike. Wih, mantap. Mana toh? Sering toh? Lalu kan ya. Hah? Gemuk lalu. Wih, mantap nih. Lemu tenan ya Oh, lemu tenan. Lemu. Oh, lemu. Kilo. Digoreng gue enak. Sambal Sambal nih. asam pedas. Pedas. Itu kuat petani enggak kuat aku. Putar pun lagi 3 jari. Sikat. Jepret. Tunggal lama lu. Banteran Pak. Kekuatan gitu. Banteran Pak. Banteran apa toh? Majuan. Oh, laju. Banteran. Oke. Jadi aku harus pelan-pelan. Pelan-pelan apa? Alon-alon. Alon-alon. Allah. Allah yang babon lah. Tapi besarnya. Ada besar dalam. Nah, yang makan besarnya gila. Mancingnya tidak bisa duduk kawan, duduk basah. Rawa nih bawah nih. Berdiri ke Pak. Kalau kaki lama. Hajan kawan, kita sholat lo. Hajan. Sholat nomor 1. Sikat. Oh, campur kecil juga. Sikat. Wih, Besar. fresh. Mantap. Mantap.
Jangan lepas lah sayang. Halo, halo alon, jangan lepas. Limang jari. Jangan lepas sayang. Hei, alhamdulillah. Oh, alhamdulillah kawan. 5 jarian nih. Ayo lanjut, bismillah. Tambah ini teman-teman, Esen apa tuh? walang sangit. Kita coba ini. Moga mak tes. Nah, kita coba walang sangit, teman-teman. Hilang. Brek, alhamdulillah. Rasanya dan Tarikannya macam 8 jari. 3 jari, teman-teman. Jadi ikan di sini ukuran size-nya seperti ini aja, teman-teman. Yang besar-besar tuh babon-babon jarang. ayo tenggelamkan. Trek. Mantap tuh, lemu. Walang sangit mak tos. Mantap kawan-kawan. Pakai esen walang sangit. Baru lempar nih, baru kasih esen langsung. Jepret. Bismillahirrahmanirrahim. Jepret. Alhamdulillah. Wih, jangan bawa jauh-jauh kawan. Lumayan kok. Anak perut nih. Nak mulut nih. Alhamdulillah. 4 jari kawan. Jadi rangkaian 3 mata kail, 1 di mulut, 1-nya di perut kawan. Mocelnya agak kecil. Jadi bagi teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa ya untuk di subscribe, didukung video ini teman-teman, agar lebih semangat lagi membuat konten. Semoga bermanfaat, menghibur untuk teman-teman di luar sana. Terima kasih yang udah mendukung, semoga berkah. Lanjut lagi teman. Siap kesana pelampungnya ini. Ader. Pelampung baru. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, pelampung anyar. Itu udah mungkin kecil makan kalau gitu. Bismillah. Jebret. Ya Allah, tenggelam Allah. Ya adik kan. Ya Allah, kira kena ada. Masya Allah, lemu. Iya Pak Ji. Lemu teman-teman. Lemu apa? Gemuk itu, Gemuk. Sabar Bu. Tak selamatkan. Masuk ke perahu penyelamat. Nah, ini Kok rantum untuk ya? Lanjut lagi, bismillah. Nanti ngapik boyok loro iki. Sikat, geprek. Lumayan kok.
Tong kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak burung belibis di atas tuh. Lokasi belibis. Jebret, alhamdulillah. Lumayan kawan, 3 jari. Ayo makan, bismillah. No. Jebret. Cilik semangan. Jebret. Burung apa itu? Kalau ini Mana? kelengkek. Pancak. Burung apa? Burung yang makan ikan. Bismillah. Ayo musik kan. Ada air itu. Ini aja. Jadi sih. Ada konco. Oh. Jebret. Ini makan pun hati-hati juga tuh. Iya, ada ketal. Makin lama makin pintar ikan. Belajar dari pengalaman deh. Bismillahirrahmanirrahim. Belajar dari pengalaman pahit ya. Iya, beli tahu yang tidak dapat. Yang lolos ya. Nyong, bagus gede, pangan nyong. Alhamdulillah. Ya Allah. Soal. Ucul Pak gede loh. Besar tuh. Sini langsung. Jujur ke? Sini lah. Sedikit ya. Dinarik langsung ke depan. Aku nggak sempat ngulur be.